Hello, bubarog norok no ang puyawo se kato no ang sara khlai phunok mani amani rok tabuk tori thangbai ka amani rok no ang norok no tini phunok nai di bo bahai jakha te bo bahai jakha norok nai ano comment khlai di te busuk torbai ka amani rok norok tabuk nai di sang puila sara khlai bo bahai tabu bo bahai angkha abon bagen norok nai tong di soyawi anis channel no hambal Jotono sari gaham ang tabuk phaijak norok bai kisa kok salainani tei kisa agriculture khlaimani muikhutwng khlaimani muikhutwng no norok no phunuknai blaikeno interesting ngai tongo mane waisipano nogrogo amte hekhei top rogo ibekhe carton rogo khlai yakho obo hai pheba bari rogo se khlai jago unga tini obono life of first time ang bai ani logini bobai ang milai khlai mani bobo oro harvard khlai ka belekhe te ang khlai ka te ang no tau sotai chicken sa muikhutwng carton Sengarok pilihan ngokha belas katon abon ulokai sing belas katon ni poreke sinthani sokai kya lubia belai nai thoka belai bubar barai nai tok ngai tongkha nai nedi narbo baheng jakha belai nai tok ngai tongkha nobar sip bobo komoni bubar nai tok ngai tongkha bono bahakin toniwo boni bubar nai tok ngai tongo te abone ulokai sing belas somankha belas son katon ni poreke sing rohai na hai belas son manpika belas katon ni ulokai sing orote kese katon namka oboke sakumra katon sakumra bai belas ora sapurja sakumra maybe phangtam phambri ngeno jago ablungai sing dalok ni dalok katon ulokai sing sakumra tekese ulokai sing jinga ulokai sing uro nuhur tong gangla bo dong sangai tong tabu dongri nai tong Dewan ulokai sing oro dalok den tabai mu fry abon ulokai ute kese katon hante sini faisok peka oro hante tamo sini sosa katon sosa uthai tongo tabo trik khlai bo thai tongo bagi nai tongdi choyawi hambai ge yang narok sing nailani haino hai oro blesono abon ulokai sing yang manka lubia obo sing boba ke ko naine di tolar obo sing live rog di bo ke obo ke chakumura o carton kulo yang begori kha ke oro carton haino hai sing lubia rikwa o lubia ene dikin thainai bo kun bini dong nangya bonokha ke obo ke bleso ba tino obo hakino ke o bleso no lo khanya sing teke carton mankha obo ke sosa thai tongkha bo kisi bubar oi thai ni tongo kisi botrong oi tongo ke abon bagai bini tong ro sa kaham khari manya kho bono na to khlai ri manya kho ke abon bagai nai ne de oro bahin kha ke bono ko blake te malbo sa fong sari obo hai khlai kum te ribo ke nai ne de dalok ro play na to te kothok ngana hai ngai tongo tam ke organic ba blai na thok na hin ang wan chu te kha khlayo nai ne di ke obo hai khlai sing oro prai 18 katon hai slam ka bag ko na prai 18 tango ga 18 wo sing ni him sing sadru bungo ke abon bagai jotane mare kiching somrok nai nai di obo hai ke khlai ka ke sing nukhung ro bo ebe sak ni kiche pan sing chadrop bungo ke abon bagai sing sadru khlai ma ba o video na ang abon bagai ni share phono ko ke share khlai di tang hingke sing khanya nango obo ke sing nugiman oro kai sakumura bai oro kai jinga tongo hingke obo hai khlai sing khlai ka hingke saksang numugi tong ka saksang sakhai tebo enjoy ngo tebo khatong thogota abon bagai khlai di norok bujut